Сыктывдін районса Зеленечын ӧти керкаын олысьяс майшасьӧмӧн виччысьӧны тӧвсӧ. Кыдзи тыдовтчӧ, налысь керкасӧ босьтчисны капитальнӧя дзоньтавны. Но уджъяс нюжалісны, стенъяс да подулыс восьса. А патераясын кылӧ лёк дук. Зеленечӧ ветліс миян снимайтан котыр. Уна патера керка, мый кыпӧдлісны 50 во сайын, веськаліс капремонтлӧн программаӧ. Буракӧ, колӧ радлыны, но артмис мӧдарӧ. Уджӧ босьтчисны августын, коліс эжны ывласа стенъяс да лӧсьӧдны канализация. Октябрь пом нин, усьӧ лым, но уджалысьяс оз тыдавны. Всё накидано, вы же видите сами. Ставсӧ шыблалісны, асьныд аддзанныд, мый вӧчсьӧ. Ставыс восьса, быд пельӧсысь пӧльтӧ тӧв, нинӧм абу тупкӧма, регыд лым усяс. Асмогасянінлӧн гуӧ весиг видзӧднысӧ дыш. Керкалысь подувсӧ видлалігӧн лоис гӧгӧрвоана. Стрӧйба улас уна во визувтіс ва, та вӧсна ӧтар стенмыс сісьмис. Ӧні уджалысьяслы колӧ ставсӧ лӧсьӧдны, та вӧсна и восьтісны асмогасянінлысь гусӧ. Открыли они выгребные ямы. Восьтісны найӧ гуяссӧ, да сідзи и колисны. Став лёк дукыс веськалӧ патераӧ. Керкаын олысьяс оз тӧдны, мый вӧчны. Неважӧн 3 арӧса нывка муртса эз усь гуранас. Суседка удитіс сійӧс кутны. Гусӧ потшӧсны юӧртан лентаӧн, регыд сувтӧдасны потшӧс, медым сэтчӧ некод оз усь. Плакаяс вайисны нин, юӧртісны капитальнӧя дзоньтасян фондын. Медым перйыны став васӧ, колӧ коммунальнӧй техника. Задержки у нас по ремонту нет. Графикысь ог кольччӧй, дзоньтасигӧн лоис гӧгӧрвоана, мый колӧ вӧчны содтӧд уджъяс. Шуам, дзоньтавны стенсӧ да перйыны сэтысь васӧ. Капитальнӧя дзоньтасян фондын пасйисны: ставыс мунӧ план серти, уджсӧ сигӧртасны ноябрь 20-ӧд лунӧдз. Но та серти вермасны лоны и вежсьӧмъяс.